Voilà. Bachir. Voilà, lumière, comme d'habitude. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tawi eɗen jokkito darsu men tafsir on ka men ka commission ɗo. Haray hiɗen e Suuratul Ahzab. No wi'irɗen non, oo ɗoo suura, fiyaake makko hino mawni. Jihaadiiji buy, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallama, ɓe waddi e sahaabaaɓe ɓen. Karamokooɓe goo no wi'i jihaadiiji 24. Kamɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallama ɓe tawaama e muuɗum. Hikkagol yeeso, dartagol tooñe ɗen, dartagol fenaande nden, e ñinnugol goonga on, e ñinnugol diina kan. Kamɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Kono haray Ghazwat Ahzab on ɗoo, himo jeyaa e ghazwaaji ɓurɗi lollude e ghazwaaji ɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam tawaa e mum. Ɗi buy ɗi waɗaama. Kono Ghazwatu Badr on, kañum e Ghazwatu Uhud on, e oo ɗoo Ghazwatu Ahzab, ɗii ɗoo hino jeyaa e ɓurɗi lollude e jihaadiiji ɗi Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam tawaa e muuɗum. Ammaa telemma ka satteende, ka tampugol julɓe ɓen moƴƴa, ɓe ɓittoo, ɓe huuɓee, ɓe ardanee baŋŋeeji ɗin fow, ɓe heɓa dimmbande e kulol moolanaangol, ɓe heɓaali ghazwa wulɗo sofuɗo haa hewti oo ɗoo. Fii kala gere on laatanooki ɓe piiriɗaama. Oo ɗoo ghazwa ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e sahaabaaɓe mum ɓen feri. Ɓe iwi Makka, ɓe ari Madiina. Duuɓi 5 ɓe waɗi ka duuɓol jowaɓol. Oo ɗoo ghazwa waɗi. Cinquième année de l'hégire. Oo ɗoo ghazwa o waɗi Madina Munawwara. Takko Uhud on, ko telen ɗon oo ɗoo ghazwa wanno. Hari heeferaaɓe ɓen no ɗuuɗi. Heɓe ɓanni ɓe guluuje 10, heeferaaɓe. Karamokooɓe ɓen wi'i wondema Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e koneeli mun ɗin, no woodi wi'uɓe ko ɓe 3000 wonnoo, no woodi wi'uɓe ko ɓe 700. Ndaaree hakkunde 10,000 e 3000, maa ɗun 10,000 e 700 si nanngondirii hare. Tawa le ɓee ɗaa hiɓe armii ɓuri Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e gomɗinɓe ɓen fow. Ɓe armii ɓuri ɓe. E tawde kadi on effectif Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallama, ko seeɗaaɓe nii wonnoo ton goongaaɓe. Ko heddii kon ko groupe naafi. Ɓay en janngi ga, ka woɓɓe goo wi'i wondema Alla e Nelaaɗo on janfike. Ko groupe naafiqi ɓen non. Tigi tigi, ɓen tigi nendi ɓen luttunooɓe ɓen, nde tawnoo jihaad ndin hino satti, hari Allah subhanahu wa ta'ala wahayini e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, kala arɗo duŋinii e makko, wi'i, "A, tigi tigi on no faalaa yiltagol, maa hettaaki, hettotaako, ta Nelaaɗo forsi o, Nelaaɗo newnan mo." Jooni non, ko stratégie hombo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ƴetti e jihaad ndin? Ɓay huunde kala huunde no mari plan mun on. Wonaa gomɗinɗo jooɗo tawa o eɓɓataa hay huunde, o karkiltaa hay huunde, tawa piiji ɗin juhay mo. Gomɗinɗo no haani yi'ude ka muuti. Naya accu haa mi anndaa no mi gerdi jakam perdi, no mi anndaa no mi gerdi. Ko e toujours ɗa karkilande hoore ma e programme maaɗa. Si manan ko won ko woɗɗitorike ɗo, ko honto ɗum jaɓɓitorta? Si location fuɗɗike sattude ɗo, ko honto ndaarirta samatara leyto? Hara accaade a problème ji ɗi juwe. Ɓe sutaniiɓe lan ɗo, ko honɗum ɓe eɓɓi, ko honɗum ɓe faala, honno mi dartorta ɓe? Donc, no wi'irɗen non, ko jihaadi ndi ayɓe l'islam ɓen fof haldi woni e konngol gooto. Fii mulugol lanna fii julɓe ɓen nde wootere, ko ɗum waɗi si wi'a al ahzab. Ahzab ko jam'u hizb, ko wi'etee hizb ko groupe, maa ɗum parti, maa ɗum fedde. Ko ɗum wiyetee ahzab, bi maana ko ɗum wiyetee hizb. Jooni non, ko guruppaaji, guruppaaji, guruppaaji alyahuudankeeɓe ɓen, ɓurɓe ɗuuɗude e maɓɓe ɓen, luttunooɓe e maɓɓe ɓe tawaaka e coalition on, ko wiiɓe no wondi e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Tawi ko ɓen non jonnata ɓeya to information ji ɗin, ko men hasaaba kaari ari, fewndo meɗen nokkel kaari, ko nii men woni yaarde. Wiiɓe ɓen tigi tigi no wondi e Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam. Ɓe yiltoyi denndaangal ayɓe Nelaaɗo wonɓe Makka ɓe mushrikiina ɓen, ɓe fof maɓɓe kadi ɓe woni e konngol gootol, ɓe hawtindiri worɓe maɓɓe ɓen fof e doole maɓɓe ɗen fof, haa ɓe timmi guluuje 10 worɓe armiiɓe contre Nelaaɗo e yimɓe mum ɓen. Nde ɗum non no wannoo haa gasi, Nelaaɗo anndi fii mum haa gasi, kamɓe kadi ɓe joɗɗini base maɓɓe on nokku goo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yii ɗoo solution on, ko ɓe ndaaru no ɓe hiwitora ɗon. Ɗoo, wanaa kamɓe yahata attaque, ɓe aranay ɓe woni. Kono yo ɓe ƴettu disposition no ɓe gerda hara si ɓe arii hewtataa ɓe. Sahaabaajo gooto e maɓɓe no wi'ee Salmaanul Farisi. Oo ɗoo wi'i Nelaaɗo, menen meɗen wownoo to, e menen Farisiyankooɓe yimɓe Iran ɓen. Si tawii meɗen nanngondiri e ayɓe amen ɓen, men jasayno gaalol, men wona ton ɗen hara ɓe waawataa men hewtude. Nelaaɗo wi'i yo fii gaalol nanngane kisa. Gaawol. Gaawol. Voilà. Ɓe jasi gaawol ngol, moolanaangol. Ndaaree ɗum ɗon tun taw. Jasugol gaawol, haa ngol lugga, ngol yaaja. Tawa goɗɗo puccu waawataa hewtude ɗon, ɗum tun ko golle ka. Eɗen jooɗii ɗoo, ɗen wi'a aljanna. Eɗen wi'ude ɗen faala aljanna, e naayel lakke, e wakkilaaki hay jooɗagol rewto darsu Alqur'aana mo jannguɗen haa hunjoɗen mo ɓowra. Hay ɗum e wakkilaaki. E wakkilaaki ittugol mbuuɗi men jonna fii en heɓu aljanna. E wakkilaaki hay juulugol waqtuuji ɗin jowi e leere majji, maa immoɗen jemma daroɗen juulen. E wakkilaaki, hiɗen faalaa aljanna. Ɓee ɗoo non kamɓe, ɓe jasii gaawol, ɓe fewtondiri e kaafaaje, ɓe soppaama, ɓe gerdaama. Ɓee ɗoo faalaaɓe aljanna on, ɓe ɓe Allah subhanahu wa ta'ala sifii fii muuɗum ɗoo. Ɓe jasi ngol gaawol ɗon, ko ɗum wi'etee Khandaq, ko ɗum waɗi Ghazwat Ahzab, mo wi'ee kadi Ghazwatul Khandaq. Waaw, ɓe jasi, ɓe woni ɗon. Heeferaaɓe ɓen anndi ko ɗon net ɓe woni. Ɓe immii, ɓe ari. Hiɓe anndi julɓe ɓen no ɗon, kono ɓe alaa no ɓe hewtira. Ɓe inni gasi, yo ɓe won ɗon. Ɓe yaltay, si ɓe weelaama, ɓe yaltay. Ɓe howi ɓe ɗon. Ko ɗum wi'etee encerclement. Kamɓe e pinkaaje maɓɓe e char de combat je maɓɓe fof, ɓe darni ka ɓe won ɗon net. Ɓe sabbi yaltuɗo o, ɓe elimina mo. Nelaaɗo e sahaabaaɓe mum ɓe woni ɗon lewru. Lewru timmundu tis, hiɓe ɗon. Ko Alla anndi si tawii ko ñaamee lanni, maa si ko yaree lanni, maa ko honno ɓe woniri ɗon. Lewru hiɓe ɗon, ɓeya waawaali ɓe hewtude. Hiɓe anndi ɓe ɗon le. E nder heeferaaɓe ɓen fow, ko hewti ɗoo woo, ko Amru bunil Wud. Amru bunil Wud, on ɗon no jeyanoo e heeferaaɓe ɓen ɓurnooɗo wawde ko wi'etee puccu kon, ɓurnooɗo wawde ko wi'etee kaafa kon e piirdugol e goɗɗo. O inni kanko o naatay nder ɗon. O darii, o kirbiti puccu makko ngun, ngu hocci, ngu kirbiti, cikki nder ton net. O inni, "Hila, min mi naati. No faalaa ɗoo mo mi halka jooni." Onsay, Nelaaɗo sallama maaki Seydina Ali ibnu Abi Talib, maaki, "Yahu nanngondiron. Yahu nanngondiron." Ɓay Seydina Ali ibnu Abi Talib yalti to innan ka boobo. Ko kotiraaɓe maa ɓen e baabiraaɓe maa ɓen, mi faalaa mi fuƴete nde wootere. Onsay o wi'i, "Gasi, ndaaren tun." Ɓe nanngondiri, ɓe naɓi, ɓe naɓi, piiro ngon sofi, ngu wuli. Ngo sofi, ngo wuli, ɓe naɓindiri, ɓe townindiri, ɓe townindiri haa wuli, haa wuli. Seydina Aliya towni mo haa dow, piiti mo e leydi, sorti kaafa kan wargol mo haa gasi, wattiti ka ɗon kadi. Ɓe immii, ɓe darti. Ɓe naɓi kadi, ɓe naɓi, ɓe naɓi, ɓe naɓi haa wuli, haa wuli. Seydina Aliya piiti mo, ferti leggal daande ngal. Ɓaawo immike ɗon, sahaabaaɓe wi'i Ali, "A yiɗaa hoore maa? An Ali, ɓay oo keefeero haa gasa yaltinaa kaafa kan, ronkaa mo warde. Oo e doole mun en fow ɗen anndi oo." Seydina Aliya wi'i, "Ɓay mi piitii keefeero on, mi sortii kaafa kan, o tuttanno, mettimmi. Mi huli wargol mo tawa ko fii ko o tuttimmi kon, naa sabi Alla mi wariri mo." O wi'i, "Mi huli ɗum. Mi wakkilii yo mi maayu. Kono hara mi waɗiraali goɗɗum tanaa sabi Alla." Mo ndaari yiingo ko rondiɗen. Dewe men ɗen, si yiingo ngon ittaama, mi anndaa si no lutti ko peese. O inni keefeero o wara mi, ɓuranimmi e ɗi wargol keefeero on, taa ko sabu ko o tuttimmi kon, naa sabi Alla mi wari. Metten tuta. Metten ko keefeero on tutti mo. Say o wari mo. Ɓe encercle julɓe ɓen lewru. Lewru yimɓe hino e nder gaawol. Ɗon haalataake fii danki, maa fii ɓeyngu, maa fii climatiseur, maa fii télé, maa fii canal. Ɗon ko haaletee ko fii ngannguuji, e fii denndilaaji, e fii bolle, ko sifa wa ɗum waata ɓe ŋatude ka ɓe won ɗon. Kañum e heege e ɗonka, lewru timmundu tisi, ɓe encercle Nelaaɗo. Ɓay ɓe wonii ɗon haa satti, mo kala sikkii ko sikkata kon, naafiqi e woolii ko woolta kon, ka base, ka heeferaaɓe jooɗii ɗon haa gasi, Alla immini henndu. Henndu ari ɗon, ndu wifi ɓe, ndu hurɓini ɓe few, ɓe mooɓi bagage maɓɓe, ɓe yahi guerre o ronki ɓaɓɓe. Donc, so nanii no wiyee Suratul Ahzab, maa Ghazwat Ahzab, ko histoire o ɗo wonnoo, ko feƴƴi ɗon no wiyee Ghazwatu Khandaq kadi. Qur'aana wi'i, "Qul lan yanfa'akum," wi'u ɓe nafataa on, al-firaaru, dogugol. Dogugol ngol nafataa on. No woodi en situation de guerre ka tawata ɗon, haray a wata, a rekilataa, ko ya fonsu. Mawɓe goo wi'anno, wo si noora nangiima e nder maayo, wo hara he huunde alaa ko waɗa sila nangugol noora mum. Déjà tawo si, hay si noora mba waɗaali ma e huunde, si mba accitii ma, a yoolike, a maayi. Aɗa besoin ni e leggal ko nanga fii wata yoolo. Noora non nangiima, ko ya nangu noora. Alaa solution goo. Allah subhanahu wa ta'ala o daali, dogugol si nangondiraama, haa gasi fewtondiraama, Lislaam on no haɗi dogugol ɗon. Allah subhanahu wa ta'ala no haɗi ɗum ɗon. Allah daali ɓen anniyiiɓe dogugol nden ñande, sabu kulol ɗuuɗugol heeferaaɓe ɓen, e jogagol maɓɓe doole, e lo'ugol maɓɓe kamɓe gondinɓe ɓen, e fanɗugol effectif maɓɓe on. Allah daali dogugol ngol nafataa ɓe nden ñande. "Qul lan yanfa'akumul firaru in farartum," si tawi on dogii, "minal mawti," mayde nden, "awil qatli," maa hare nden. Wata wonde. Allah daali, "Wa idan," si tawi non on dogii, "la tumatta'una," on dakimmataake, "illa qalilan," si wanaa seeɗa. On dakimmataake si wanaa seeɗa. Ko waɗi non, si on dogii jihaadi ndin haa gasi, kulol kaafaaje ɗen, kulol mayde nden, on artii, Hay si ko duuɓi 1000 wuurituɗon ɓaawo ɗon, on maayay. Kaa ɓe maayataa, naa mayde nden ɓe dogu non. Duuɓi 1000 nden ɓe wuuriti ɓaawo ɗon nden. E si ɓe yawno ka jihaadi ɓe maayi. Ɓay mayɗo ka jihaadi ton no mari avantage ji buy. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, mo maayi ka jihaadi so o soppa, sintere ƴiiƴan adotoonde sintude nden, nden ɗon haray yaltidi e kala ko bonni Allah. Haray o laaɓi poos, o luttiraaki ko wiyetee bakkaat. Sintere wootere ƴiiƴan. Si goɗɗo soppaama, ko litre jelu ƴiiƴan yalta. On tigi laaɓi e bakkaatu. Hannde kadi, ko ɗum waɗi mayɓe ton ɓen, ɓe lootataake. Ko maleyka ɓen lootata ɓe. Haa gasa. Ko ɓe waɗa kasange, ɓe juule, ɓe wattine. Haray Allah ƴetti, maleyka ɓen ƴetti programme fii ɓen ɗon. Hannde kan lanni. Avantage goo, mo maayi e jihaadi, ñande darngal kanko o ñaawataake. Golle makko karkiltaake, waɗee bascule, on tigi lannditee a wanno ɗum ɗaa, a waɗaano ɗum ɗaa. Ko yo naatu aljanna sans ñaawoore. Jooni non, si ɓe yahuno haa gasi, ɓe maayi nder ton haa gasi, ɓe naata aljanna, tawi ɓe maayataa, alaa haa ka hatti e ngurndan maɓɓe ɗan, ɗun no eɓɓondiri e ko ɓe dogi kon, ɓe wuuri duuɓi 1000, ɓe maayi, ɓe naato yiite. Ko ɗun waɗi si aaya o wi'i, ko ɗun waɗi si aaya o wi'i, ɓe dakimmitaake si wanaa seeɗanii, ko yo on faamu seeɗanii on. C'est-à-dire, kala ko ɓe luttiri e ngurndan, ko ɓe ñaami ɗon kon, ko ɓe yari ɗon kon, ko belɗum ɗum luttani ɓe hannde kadi. Ko waɗi non ɓe tawaama e yimɓe yanuɓe e bakkaatuuji ɓurɗi mawnude ɗin. Nelaaɗo maaki, "Ijtanibu as-sab'al mubiqat." Woɗɗitee jeeɗiɗi halkooji ɗin. No jeyaa e majji, wattawalli yawma zahf. Dogugol ñande jihaadi. Ko ɗin ɗon non woni bakkaatuuji jani ɗin. Haray ɓe heɓii étiquette doguɗo ñande jihaadi, o meemi ko wi'etee kabaayiru. E surtout non, naa duuɓi 1000 ɓe sabbitii ɓaawo ɗon. Naa duuɓi 1000. No gasa woɓɓe e maɓɓe e doguɓe ɓen hari heɓii duuɓi 50, taa ko wonaa duuɓi 20 lutti ɗon ɗoo ɓe yaw laakara. Maa duuɓi 50. Woɓɓe no gasa hara ko duuɓi 20, taa ko duuɓi 80 ɓe luttiri ɗon awa, si tawi ɓe heɓoyay 100. Ko ɗun waɗi si Qur'aana wi'i, si tawii tun dogudu ndun nafataa ɓe, si tawii le ɓe ƴetti option dogugol ngol, wa idan la yumatta'una illa qalilan, ɓe dakimmataake si wanaa seeɗa. Qur'aana wi'i, "Qul," maakan ɓe, yaa Muhammad, "man dha alladhi," hara ko hombo on, hombo woni on, "ya'simukum min Allah," dandoowo on immorde Allah subhanahu wa ta'ala, "in arada bikum," si o faalanaama on su'an bone. Si tawi Allah faalaama warde goɗɗo, maa Allah faalaama yo goɗɗo waɗa accident, goɗɗe ɗiɗi non hela, maa o faalaama yo goɗɗo sumido e suudu mun ndun. Kala bone suu'u mo taguɗo on faalanaa jiyaangel mun, ko hombo waawi ƴettude disposition haa way Allah faalano mo waɗde goɗɗum, kono min e Allah men faamondiri. Mi holli Allah na men gore. Laatanooki. Si Allah lanɗo faalanaama jiyaangel mun bone, hay e gooto waawataa ngel dandude. Ko hay e gooto waawataa ngel dandude. O yi'i lamɓe e arsenalji sécurité e renseignements généraux ji ko ɓe jogii kon fof. E yiɗo ka woɓɓe te a ɗo waɗa koliiru ka. Pourtant le service renseignements généraux no ɗon, satellite ji ɗin no ɗon, char de combat ji ɗin no ɗon, garde corps no ɗon, kono ɓe teyira ɗo wa koliiru, ɓe seeni. Égypte heɓuno lanɗo bonɗo huɗaaɗo. marnooɗo sécurité mo sifa mun alaa e nder Afrik. Haa gasi. O nawni. O wallina e labtaane ɓurɗo kelɗude on e nder Keer. Ɗin laawi ɗon fof char de combat je darna fii sécurité président on no nawno ka labtaane ɗon. Huunde taƴitirtaa ɗon, e avion rewataa ɗon. Docteur ɓe kala annduɗo ko wiyetee doftooruyaagal kon ɓanna, daarindiraa ɗon haa président faati. Bimmina ñande Cheikh Abdoul Hamid Kushk ƴawi ka ganngunal. Hutuba makko on ko fuɗɗori, o wi'i, "Arsalal maliku al malaka ilal mustashfa al mihad fa qabada ruha al malik, famanil malik?" Famanil malik? O wi'i lanɗo on immini malaykaajo on. O yahi ka labtaane wi'eteeɗo no innditiri mo non haa gasi. On o wari lanɗo on haa gasi. O wi'i, "Ko hombo on lanɗo on?" Lanɗo imminɗo malaykaajo on wari lanɗo on, e lanɗo waraaɗo on, e lanɗo neluɗo lanɗo waraa on. O wi'i o lanndike jamaa on ɓennude ko hombo on lanɗo on. Ko ɗum wannoo si Seyku on, nde mo waɗaynoo yewtere Lislaam, o wiyano, "Manil waahid, manil qaadir, manil qawiy?" Jamaa o wiya, "Allah, Allah, Allah, Allah." So fuɗɗo wolde ko wolta kon, haray anndaama manngu mun e teddungal ngal fof ko gooto jogii. Ko lutti kon fof rewtante jooni. Hay so gaynay tun o ɓaaroye, kanko e linetiwal makko. Donc, Cheikh Abdoul Hamid Kuski wi'i, hari service secret alaa ɗon, hari char de combat je ɗen alaa ɗon, hari satellite je ɗen alaa ɗon. O inni pourtant le warɗo mo on ko ɗon o rewi. Ko hanno ɓe yi'a mo? Hanno ɓe yi'a malakal mawt? Hanno radarji maɓɓe ɗi yi'a malakal mawt? Hanno ɓe yi'a malakal mawt? Ɓay ko ɗon o naati. O wari mo. O immi o yahi kadi. Donc si tawii taguɗo on Alla lanndi, ko hombo waawi on dandude immorde e Allah subhanahu wa taala, si tawi o faandanike on, o faalanaama on bone, ko hombo waawi? Ko ɗum Allah lanndi. Hay e gooto. Ko wata Allah subhanahu wa taala ƴettu tun programme maaɗa, taa ko regilgol ma. So ƴetti programme maaɗa, alaa waawɗo yiltude ɗum. Ka wonɗaa o kadi mo waawma memude. Kanko satellite ji makko ɗin, satellite hay huunde waawataa kalude radar ji makko ɗin anndugol ko honto wonɗaa. Hay e huunde kadi waawataa majjude e makko. Avion wal immoto ɗo haa gasa ɓen a radar on acci yiide ngal. Ngal ɗon aray Allah walli ngal. E ko won nder ton kon fof. Kono fewndo ka annabi Yuunusa noddi taguɗo on ɗon. Jaatigi hari réseau alaa, hari satellite alaa, hari piiji ɗin fof kuɓi. Ka nder reedu lingi. E hino niwre reedu lingi ngi. E hino niwre guri lingi ngi. E hino niwre baharu on. E hino jemma kadi tawti ɗon karamoko en. Jemmaaje 265. 365 jemmaaje. Ɓay ko 365 jours woni hitaande nden ka. Hitaande, hitaande. Annabi Yunusa no ka nder reedu lingi ton. O noddoy ton. Allah daali, "Wa nada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham wa kadhalika nunjil mu'minin." Daali men nootii mo, parce que menen, meɗen reeni mo, ko menen tun waawi nande, annda himo ɗon, annda situation on kadi. Men danndi mo, on ɓitta, on sonja, men ittani mo e ɗum, men itti mo e ɗum. Allah daali ko nii tigi, وكذلك ننجي المؤمنين. An kasi hewtii ɗon noddu mo. E o inna an annabi Yunusa tun, Allah walla mo. Mais ko taw hara, e ɗon anndondiri, ta na ɗon fuɗɗa, ɓay aaya goy wa anna, ولولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. Déjà hari Allah programme ko ɗon o wonata ñande darnga. Walla ko annabaajo. Allah si on faala ɓittinande jiyaaɗo mum, o ɓittinanay mo goy, hay si ko a hombo de, hay si ko a waliyu on ɗum de. Ko annabaajo. Wonaa kadi eren njano moolanaaɗo haa o waɗi. Waaji yimɓe haa gasi, o rewani ɓe reweteeɗe ɗen fof ɓe sali. Allah addi lette ɗen haa o yi'i ɗo, inni walaa, way on jawaali. Allah halkay on jooni. Jooni desa yo mi iwu ɗo. O wi'i ɗon, Allah wi'aali yo iwu ɗon. Problème on ko honɗum? O wi'i kadi lette tippoto kanko e Allah ɓe aldaali. Ko yaa heƴu, wonaa tranquille. A wi'i lette tippoto, Allah wi'i ma lette tippoto. O yi'i le lette ɗe. On sanction ɗon waɗini mo ka nder reedu lingi hitaande. Annabaajo. An kadi wonde affaire o e goo si Allah ŋeerinanii ma, to ta créé ɗum problème. Ruttito e Allah subhanahu wa ta'ala wi'a yo accane affaire o e koy. Qur'aana wi'i, قل, maaku ya Muhammad, من ذا الذي, ko hombo woni on, يعصمكم, wawɗo on dandude, من الله, immorde e Allah, إن أراد بكم, si o faandanike on, سوءا, bone, أو أراد بكم, maa o faalanaama on, رحمة, yurmeende. Si tawi kadi Allah subhanahu wa ta'ala faalaama ma lamminde, waɗde président de la République, maa faalaama ma waɗugol ceernoojo renommé, maa faalaama ma waɗde milliardaire, maa faalaama ma waɗde hunjiiɗo ɓura hunji riwaayaaji ɗin fow, maa faalaama ma jonnude jaahu e teddungal e mbelam ɓanndu. Ko hombo kadi waawi organisude haa kiru karun no haa ɗum ronka laataade? On kadi alaa. On kadi alaa, o waawataa ɗum. Décision on ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala anndi décision, kanko décision. Hay gooto waawataa. Alaa hay e gooto e ɓe Allah subhanahu wa ta'ala tagi ɓen, añanaaɗo. Añaa, aɗaa, haa hewti wi'eteeɗo Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alyahuuda décide no marsata. Marsata, ɗum eɓɓotaako. Annabaajo ɓurɗo teddude on hara na e amen jeyaa. Meɗen mari guluuje ɗiɗo annabaaɓe. Yimɓe pelle komooɓe ɓe anndaa weetiino. Ɓe ɗum laataako. Fes, Qurayshiyankooɓe ɓe wi'i ɗum ko fenaande. Meɗen annduno on ko alyatiimaajo Abu Taalib. Hari ko ɗum o jamma, yatiimu Abi Taalib. Ɓay kun alyatiima on Abu Taalib kun, wo ko kun woni annabi. Aduna on lannay ko ɗum ɗo laataako. Ko ɗo si ɓe maaki, "أوذيت في الله ما لم يؤذ أحد." Ɓe wi'i, "Mi lettaama fii Allah ko hay gooto lettaaka." Kono ko ɓe añani mo kon fof, ɓe yenni mo, ɓe pii mo, ɓe raɗii mo. Nelaa sasama, ɓe okkuno jiwɓe mum ka jaahiliya. Ɓay ɓe nelaama haa gasi, ɓe jonniti ɓe jiwɓe maɓɓe ɓe. Min falaaka iwdi ma. Min falaaka iwdi ma ni. Ko ɗon hatti. Ɓe jonniti ɓe. Ko non ɓay ko ɓe añi ɓe kon fof, ɓe raɗii ɓe ka maɓɓe. Ɓe artuno ɗon tumbere ñalorma na jemma, tawi hino mo, o arti. Tawi ko ɓe wi'ata, ko an anndi sa haɓɓay, ko an anndi sa maccinɗinnay, ko an anndi sa waray, e hino men men ari. Men tooñiima, men raɗike ma. E hoore tooñe, hari ko a moƴƴo, hari ko a feewuɗo, a wi'aa men, a waɗaa men. Hannde non a heɓii doole. Meɗen e sookeeje ma. Arrahiqul Maktum, nden deftere siira, nde filli on seen, ko Nelaaɗo artuno Makka. Ɓe wi'i hakke maa ko Nelaaɗo tippitinoo polgal ngal haa gasi, ɓe inni hari hiɓe ugginii ka hoore ngelooba. Ɓe ɓantanooki. Hiɗen anndi les révolutionnaires ɓe ɓen, ko nii ɓe watta ka. Kanko ari ko nii o waɗi. Gaño makko numéro 1, wonnooɗo neene mum e baaba mum on no wi'ee Abu Sufyaana. O wi'i, "Kala e mooɗon naatuɗo ka suudu mum fermiti, ɓe wattaa mo hay huunde. Kala e mooɗon yawɗo ka suudu Kaaba fattoyi, ɓe wattaa mo hay huunde. Kala e mooɗon naatuɗo ka galle Abu Sufyaana, ɓe wattaa mo hay huunde." Abu Sufyaana wi'i, "Eh, suudu an ndun e suudu Kaaba ndun woni tiiɗi." gooto. Tigi tigi on, mi huuwii o kono mi hersi. Naati Lislaam. Ɓeyngu makko wi'i o feeti. O inni ko an feeti. Min on mi jokkii Muhammad. Waɗo lanndii saabiije Kaaba on. Halfin famille halfinanooɓe ɗum ɓen. Suka joginoo ɗum on, o dogi heña, o yahi o piitoyi yeeso nen makko, o talli, wo fii men lanndii, Muhammad lanndike fii men. Muhammad lanndike fii meɗen, o waray en, o taƴƴitay en. Yummiraawo wi'i, ko honɗum o wi'i tigi tigi? Wo ko saabiije ɗen o lanndii o, fii saabi lannda, naa enen o wi'i. Ƴettaa saabiije ɗen laɓa. Si tawii ko goonga ko annabaajo o watta en ay. Si naa annabaajo o yotto. Nelaaɗo ari udditi Kaaba on haa gasi. Ƴettiti saabiije ɗen jonni ɓe, wi'i, "Teddungal ngal okka ɗon ngal, naa min jattata ngal." Ngal finaama saabiije ɗen. O dogi o yahi o wolnoyi nen makko, ɓe fof ɓe moɓondiri, ɓe ari ɓe wulli, ɓe naati Lislaam. Julɗo ko accoowo, julɗo ko yurmeteeɗo, julɗo ko neetiiɗo, julɗo ko tippitiiɗo. Qur'aana wi'i, Allah daali, "Wala yajiduuna lahum," heɓantaako ɓe, "min duunillaahi," gaa ko wonaa Allah, "waliyyan," giɗo, ballo, "wala nasiiran," wonaa ballo. Giɗo, wala nasiiran, wonaa ballo. "Qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqin." Ustaz Mahmoud, al-mu'awwiqin? Jottiiɓe ka. Jottiiɓe. Qur'aana wi'i, "Qad ya'lamu Allahu," gonɗi Allahu lan ɗon anndi, "al-mu'awwiqina," jottiiɓe ɓe, "minkum," e mooɗon, "wal qa'ilina," e ɓe wi'anɓe, "li ikhwanihim," siɓɓe mum ɓen, "halumma ilayna," aree amen ga. "Wala ya'tuna al-ba'sa," ɓe arataa hare ɗen, "illa qalilan," si wanaa seeɗa ni. Jiyan nin fokkitaa ko ɓe duwaa ɓe yaade, ɓe jooɗii, ɓe inni ɓe yahataa. Hew, ɓe yahataa e ɗum ɗo. Ɓe yeetii kadi yimɓe maɓɓe wonɓe yaade ɓen, hey, ko onon aree ga tan, jokku o feetuɗo. No yehi ton on maayoyee. Allah wi'i o anndi ɓen non kadi. "Ashihhatan alaykum," ko ɓe reereɗuɓe e dow mooɗon. "Fa idha jaa al khawfu," si kulol ngol arii, "ra'aytahum," yi'aa ɓe, "yanzuruna ilayka," hiɓe ndaare, hiɓe ndaara faade e maaɗa. "Taduru," hino yiiloo, "a'yunuhum," gite maɓɓe ɗen, "kalladhi," a sikkay on, "yughsha alayhi," mo suddaa e muɗum, "minal mawti," mayde. Tellement que ko ɓe huli. Ɓay ɓe anndi ko Nelaaɗo on, sallallahu alaihi wasallam, wi'ata, "Yahee." Ɓe ndaara Nelaaɗo on gite, ta Nelaaɗo wi'i, "Bon, toi, toi. An kadi a winndaama. A yahay." Tawa yi'aa mo tun, ta no winndi ka yeeso makko, yandi fii Allah ta naɓa. Yandi mi torike ma Nelaaɗo wi'u min yo mi wonu ka. No winndi ka yeeso makko ɗo. Ko nanten ɓen no o ka jihaadi kurba wo goɗɗo wi'no koto. E mi wona yaha ka a yahay mi wona. Haala wootano. Tawa geece ɗen, geece ɗe ɓe wonda harde Nelaaɗo sasa. Courage alaa hay huunde. E yaasi. O aljanna. O aljanna o mo faalɗen. Jawle ɗen yahay, wonkiiji ɗin yahay. Wata sabbo ɗum. Moussa Albasi no ndaarde directeur. Première fois maɓɓe argol maison centrale, ɓay ɓe tawi lan ɗo. Mi yewti, mi yewta ɓe, na Oustaz no mi yiiri ɗo ni, lan wulto taw luttuɗo. Tawi ɓe ndaari programme ɗin fof, kala no pasetee. Oustaz, ko mi sabbii ɗo ko suwa mi yalti, ma mi hewtoyi ka jooma. Ko honɗum? Ɗum kadi. Ok, ka jooma. Ka jooma mun yaade. Ni, sa woni e ɗum ɗon, a ñaama yaa hara ɗaanɗa. Sa jaɓii ɗum, ka jooma ma wonɗa yaade. Hakkunde ngal a ñaama yaa hara tewɗa. Kono sa ɗa huli yawgol ka jooma ma, ay wi problème. Ay wi problème. Ñande goo mi yii meɗen jooɗii ɗon ka VIP ɗon. Tawi goɗɗo goo bankiyeejo golloowo ka Banque Centrale nodda. haa gasi. Nden ɲande ɓe déciday sort makko on. Procureur jo on wi'i wondema waɗanii mo duuɓi 5. Haa gasi. O artoyi. Jooni non ko 2 semaines juge on décidata. Juge no waawi salaade ko procureur wi'i accita mo. Ma waɗa ɗin duuɓi 5 sursis. O arti. Men jooɗii ɗon, men jooɗii ɗon, men yewti, men fiji, men jali. Kono tawi bi o arti yeeso ngon no sangi. O uggini ɗon ka taabal ɗon. Men fof men yehi men acci mo ɗon. Men artoyi tawi o maayii ɗon. Fii mo wi'a duuɓi 5. Hecciɗugol ɓernde nden, ka ɓanndu ndun ɗuytaaki. On faami? Ɗun hino jeyaa e wi'ugol wondema si yahii ka jooman mun yehi. Si wanaa ɗun, pellet ki sottay, maa yoosira wa sukkar. Yiɗo ma o anndana ma. Donc, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓee ɗoo, ko wonɗen janngande ɗii siiraaji, janngen fii ɓee. Ko ɓee faalaa kon, ko ɗun faalaɗen. Ɓee ko aljanna faalaa. Enen kadi na aljanna faalɗen. Ɓee ko yiite huli. Enen kadi ko yiite hulɗen. Ɓee ɗoo kamɓe sifa ɗun ɗoo feƴƴi waɗi e hoore maɓɓe. Haa gasi. Ko yo on tigi anndu wondema ka jooma muuɗun sutii. Ndaaree Qur'aana no sifoo no geece huluɓe wa'i. A sikkay mo mayde suddaa e mun. No huli wata wi'e a yahay. Raɓɓa tun argument no firdu fargol no fii wata yaw. No wi'de non, no faalaa aljanna. Bileeɓe Fir'awna ɓen ɓay ɓe gondini. Fir'awna wi'ino taƴƴitay ɓe luutidira. Haa gasa. Ɓe acci haa o gayni kambude few. Ɓe inni, "Faqdi ma anta qaad. Innama taqdi haazihil hayaata dunya." Waɗu kala ko faalɗaa waɗde. Waɗu kala ko faalɗaa waɗde. Ɓe inni wondema ko ɗoo wawɗaa waɗde. Daraama, fewtondiraama direct e heeferaaɓe. Ɓee kadi, ɓee Nelaaɗo e sahaabaaɓe mum. Sahaabaajo no jogii tamarooje jeego. O ɲaamii wonde, o ɲaamii ɗimmere. O inni wo naatugol makko ka aljanna, gaynitagol nayiije ɗen no neeɓi. O bugii ɗe to, o yawti gere on, o yani shahid. Ko on ɗon sahaabaaɓe ɓen anndinaa makko tertem. Malaykaaɓe ɓen ari, kamɓe lotta mo. Ka aljanna o tutti. O inni gaynitagol tamarooje, ɲaamugol tamarooje jeego, an ɗo ƴetti ɗo programme ɲaamugol duuɓi 30. Ɗa décidi 40 ans ka ɲaama. Haa yeeso to. Oɗa wo ɲaamugol gaynitagol tamarooje nayi, no neeɓani mo naatugol aljanna. Nelaaɗo wi'i so maayi ɗon ka aljanna o tutti. Hano ko ɗum wi'i. O bugii to nayiije ɗen haa gasi o ukki e gere. Ko fii ɓee. Wa, ko ɗum ɗoo woni nafoore janngolagol tafsir Qur'an. Parce que fof ino nder ton. Qur'aana wi'i, "Fa ida dahaba al khawfu," si kolol ngol yehi, "salaqukum," ɓe bugoo e mooɗon, "bil alsinati," ɗenɗe maɓɓe ɗen, "hidadin," welɗe, "ashihatan alal khayr," taa ko reereɗan ɓe jawdi. Ɓe yahi haa gasi, ɓe yahaali koy. Ɓe yahaali. Kono si ɓe yahi welnoyi, arti weli, ɓe aroya. Ehe, yetti Allah, wal islaamu ala. Yetti Allah ko waɗi en julɓe. Taa ɓe faalaa ko heɓoyi ko. Yetti Allah ko waɗi en julɓe. Jaaraama on surri en, batte ari ɗon ɗoo. Fii yo ɓe heɓu ko heɓoyi ton. Ko nii ɓe waɗi. Ɗenɗe maɓɓe welɗe, welna ɗenɗe ɗen. No woodi yoga yimɓe ko non ɓe wayi. Si wi'aama fii sabilillah ittugol ɓe ittataa hay mbuuɗu. Ko ittuɓe ɓen ɓe du'anto. Pati hari ɗon ɗon o surri en. Surri en. Kamɓe ƴettata, ɓe waɗata, ɓe yahata ka kala ka sattata. E ɓe inni e hannde de ko fertagol ɓerɗe ɗen. Hannde ko fertagol ɓerɗe ɗen. E, ala, ɗum ko huunde moƴƴere non. Men nani ustaasi ɓen no wi'a ɗum no mari baraaji. Yandi si leer nden fewntike anndintinɗon la. Ɓe ara ɓe naawa fewntike. Hee, seenane en nani, kono min haldunooɗo e goɗɗo o aray jooni, ɓe yahata. Ko si ɓe yangoyke ton haa arti gigiɗo ɓen, he, ɓe holli men golle wanno ɗon. En ba on jaaraama, on du'anaama. Kasi o winndante ɗum. Yo ɓeya gollu, wi'on ɓe jaaraama, ɓe du'anaama. O winndante ɗum. Kala ka goɗɗo lakkete a yi'ataa ɓe. Kala ka mbuuɗu ittetee ɓe ittataa. Ɓe du'anoo tun yimɓe. Yimɓe no surra ɓe tun kamɓe. Na affaire non. Qur'aana wi'i, "Ulaa'ika", no ɓee ɗoo, "lam yu'minu", ɓe gomɗinaali. Ɓee ɗoo wawɓe siforiiɓe nii ɓen, ka noddaa woo, ka lakketee a yahataa, ka mbuuɗi ittetee woo a ittataa, ɗa yiɗi diina kan. Qur'aana wi'i, "Ulaa'ika lam yu'minu", ɓee ɗoo gomɗinaali. A ittay jawle ɗen, ittaa wonkii kin lakkeɗaa, doganaa yimɓe ɓen. Woodu ko nafirɗaa yimɓe ɓen. Wonaa darsu jannataa ɓe, wonaa waaju waɗantaa ɓe, wonaa mbuuɗu okkataa ɓe, wonaa haaju maɓɓe yahataa. No woodi ɗo ɓe yahataa Dennafo, ɓe yahataa Peera, ɓe yahataa Faatunde. Hiɓe jooɗii ka taabu maɓɓe, ɓe wonka ɗon dow. Ɓe sikkay ɓe iway ɗon tun kiliyan ara. Ɓe nangii ɗon. Hay huunde. Qur'aana siforii ɓee ɗoo nii, ɓee ɗoo kadi. Allah daali, "Ulaa'ika", no ɓee ɗoo, "lam yu'minu", ɓe gomɗinaali. "Fa ahbata Allahu", Allah bonni, "a'maalahum", golle maɓɓe ɗen. "Wa kaana dhaalika", wa kaana, laatike, "dhaalika", ɗum ɗon, "ala Allahi", dow Allah, "yasiiran", no newi. Bonnugol golle goɗɗo, bonna programme makko fof. O daroyoo laakara ta alaa ko peese. Kanko mo waawi sattanaama. "Yahsabuuna al-ahzaaba", hiɓe sikka koneeli ɗin, "lam yadhhabu", ɓe yahaali. "Wa in ya'ti al-ahzaabu", si konooli ɗin arii, "yawaddu", ɓe yeloo, "law annahum", no kamɓe, "baaduuna", ɓe heddotono, "fil a'raabi", ka fulasooji. "Yas'aluuna", hiɓe lanndoo, "an anbaa'ikum", gaa e kabaaruuji mon. C'est-à-dire ko ɓe wonto, na ko, e honno to woni? A humpitike ko fewndi ton? E buy waraama. Ndaara ɓe faayi. Min si ɓe nanananno ɓe yaataano. Sifa ɓen. Sifa ɓen yimɓe. Ko ɓe luttu ka fulasooji ton haa gasa. Ɓe luttida e yimɓe fulasooji ɗin haa gasa. Ɓe wona ton. Ɓe daroo, ɓe lanndoo fii ɓeya yahuɓe ɓen. E, men nani heege wanno ton, wuleendi wanno. E, wulno nani. Ɓe yettike men kaari jakka soppano, kaari mayno. Taa ko ɗon ɓe wonata, ɓe ƴantoo kabaaruuji maɓɓe. Qur'aana wi'i, "Walaw kaanu fiikum", hay si ɓe laatino e mon, hara ɓe arno, ɓe araali ɓen. Qur'aana wi'i, hay si ɓe laatike e mooɗon, "ma qaatalu", ɓe haɓataano, "illa qalilan", si wanaa seeɗa ni. C'est-à-dire, présence maɓɓe on hiɓe ton, e rentabilité on no woni moyenne, très petite. Parce que na wi'ugol a yahii tun kadi, ko honɗun kadi waɗɗaa? Menen fewndo men siwayno balo wonde ɓe classe ayno men e poste. A daaray haa ronka adda ko ɗum ɓe waɗi ko. Ko wi'ugol ɗum ari usarno ka défense. Na wi'ugol a participe on, na haa jooni na ɗon ɗum woni. Ko honɗun kadi waɗɗaa ɓay a ari? No woodi ɓe aray toujours ɓe sera, toujours ɓe sera. Ɓe wonata ka kafaaje ɗen. Seɗa, seɗetee to. Ɓe fonsata. Ko ɗum waɗi si Allah taala hay si ɓe arno ɓe wattano ko kel. Hay si ɓe arno. Wanno Allah no anndi ɓe, no anndi ɓe sifoti. Participation ma on, o yi piiji ɗin fof, aduna on holla en. A yiyay ɗo ɓe wonɓe ka terrain, ɓe innay, o honɗo wiyetee, o jaɓɓike ballon nden laabi haa saaba nanga. O fenti biro haa saaba nanga. Ɓe calculay hay kilooji ɗi o dogi ɗin ka nder terrain. Passe décisif. Ɗum ɗoo fof ɓe waɗay statistique on, ordinateur o yaltina, wi'a ko ɗum ɗoo woni nder ton. Ɗum ɗoo ko aduna. Ko Alla kan ronkata calculde heña annda ko wuuɗaa ko. Sa ɗaynuno hoore ma. Kala ko nanngaa, si ko fii juulirde nden, ɓe puusataa brouette, ɓe memmintaa siman, ɓe yahara ko haala wii tun. Addiree ɗoo, adii njaaren ndin ɗoo. Waɗiree ni. Hey, ɗum Alla daali, hay si tawno ɓe arno, ɓe tawano e mooɗon, ɓe wattaano ko keli. Haɓataano si wonaa seeɗa ni. Déjà ko ɓe lutti kon ɓuri ɗum. Qur'aana wii ɗum. Alla daali, ɗum ɗoo, ɗum ko feƴƴi ɗoo kon fow, ko fii Nelaaɗo e sahaabaaɓe mum ɓe woni ko haalaa fii mum ɗoo. Laqad kaana lakum. Gomɗii laatanike on dey, fii Rasuulillaahi, gaa fii Nelaaɗo on, uswatun, ñentinirgal, hasanatun, moƴƴa. Kanko e hoore ɗum ɗoo fof, en tant que prophète, annabaajo, koohoo tedduɗo, malayka juurotoo, communiquoowo e Alla, hari mo e nder ndee satteende ɗoo. Mo ono jooɗaade jonna on. Yahee, ono tawruɗon. Ara mo wifeede. Ko ɗum, c'était un prophète, il n'était pas un roi. Il était un prophète. Ko annabaajo. Wonaa o lanɗo roi wifeteeɗo ɗumanne. Ka nguleendi mo tawaa. Ka kaafaaje mo tawaa. Ko so yahi non ton, goɗɗum ɗum ko ɗum woni importance yahugol umra maa yahugol hajju. Ɗum fof ka ɓe darinoo ka ɗum waɗi ɗon. So on ari o yiyay ɗon. E to ko ɗo ɗum ɗo waɗi. Ka ɓe yahirtinoo ɗon. Oustaz Mamad, honno Mamad Sole. Ñande goo meɗen Madinatu Munawwara, meɗen e balad. Men ari haa nokku goo, Oustaz Mamad Sole wi, Oustaz Mina, wo hiɗa anndi lanɗo naafiqiiɓe ɓen. Jihaadi ndi ɓe fokkitnoo e Nelaaɗo sallama ndin, ko ɗoo ka dariɗen ɗoo net, ko ɗoo o mooɓunoo ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e julɓe ɓen, ɓe yiltii. Tawi hannde kadi Nelaaɗo effectif on fanɗii jooni. O wi'i ka dariɗen ɗoo tigi. E nder Madina. O janfii Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam, o yilti ko ɗum. Woni ko ɗoo ɗum waɗi. Jooni non so yi'ii ɗin tawa saanga nguleendi ko wulata kon, hino wula Makka to wonde 45 degrés à l'ombre. Yi'a hakkunde ka ɓe iwi ton e ka ɓe yehi jihaadi ndin ton. Parce que ko sakkitii ɗoo men arno men visite Badr. Yi'a ka ɓe hoɗnoo ton, koɗeeli ka ɓe hoɗnoo ton Makka e ka ɓe arnoo ɗon. Anndirta woɓɓe seppu ko seeɗa ɓe ni ari e pucci e ndin nguleendi. Menen, menen ari e oto no climatisé, ber ko men tippi ber ndaarugol ɗum ɗon ko hari men sikki men suma e woni. Enen e ɓen hiɗen faalida aljanna gooto karam fay. Qur'aana wi, "Laqad kaana lakum", gomɗii laatanike on, "fii rasuulillaahi", ɗii waajuuji ɗi nanɗen ɗoo, o suusugol, o participugol mbuuɗi mun e wonkii mun, fii no diina Alla kan marsira. E rentagol e jokkunooɓe mo goo janfii mo, wi'i janfa, suuɗii, yiltitii, tawi no faalaa yo yilte. Ko sifaa ɗoo kon, ko qissaa ɗoo kon, laqad kaana lakum, gomɗii laatanike on, fii rasuulillaahi, gaa fii e Nelaaɗo on, sallallaahu alayhi wa sallam, uswatun, ñentinirgal, hasanatun, moƴƴa. Kaɗen mbari mo jokken, no jokkirnoo non, no Alla yiɗiri non, gaseteeɗo ñentineede ɓuri oo ɗoo. Mo sifa ɗum ɗoo feƴƴi e mum on. Wa si min ɗoo suura mo dolni, Suuratul Ahzaab. Uswatun, ñentinirgal, hasanatun, moƴƴal. Liman kaana yarjullaha. Kala on jortiiɗo Alla, wonande on jortiiɗo Alla, jortiiɗo hawrondirgol e Alla subhaanahu wa ta'aala, annduɗo wondema ñande goo o daroto taa hino mo hino Alla, Alla lannditaade. Wal yawmal aakhir, kañun e ñalaande sakkitiinde nden. Taa on tigi no jortii hawrugol e Alla, mo jortii hawrugol e ñalaande sakkitiinde nden. E neene Nelaaɗo e sahaabaaɓe mum ɓen, jikku maɓɓe on e no ɓe wayi non, yonanii on tigi ñentinirɗo. Ta ɗaɓɓitu bid'aaru hay wooturu ɓuri ɓee ɗoo. Ta hay gooto yeeto ma no okka goɗɗum ma no jonna goɗɗum, jondino ɗoo, a heɓataa ɓurɓe ɓee ɗoo e julɓe Alla. Ko Qur'aana wi'i kon. Alla daali, "Wa dhakara Allaha", o janti innde Alla nden, "kathiran", ko heewi. Alla daali, "Wa lamma ra'a al-mu'minuna al-ahzab." Anndi Qur'aana sifinoke ɓay naafiqiiɓe ɓen yi'i koneeli ɗin ko ɓe wannoo kon, ka ko ɓe wi'unoo ko Alla o lanɗo on e Nelaaɗo on janfike ɓe, naa nii ɓe haldirnoo. Awa gomɗinɓe ɓen kamɓe kadi ɓay ɓe yi'i ɓe, ɓe tawi hino ɓe, kamɓe ni. Face à face. Eno ko gomɗinɓe ɓe wi'no kon. ولما رأى المؤمنون, tuma nde gomɗinɓe ɓe yi'unoo, الأحزاب, koneeli ɗin. كلمة أحزاب مفعول به منصوب ɗoo. المؤمنون فاعل مرفوع بالواو. Wan non ko min جمع مذكر سالم. بمعنى، ولما رأى المؤمنون, tuma nde gomɗinɓe ɓe yi'unoo الأحزاب, koneeli ɗin, قالوا, ɓe wi'i, jentee moƴƴa, هذا ما وعدنا الله ورسوله. Ɓe wi'i ko ɗun ɗoo tigi Allaahu Lanɗo on e Nelaaɗo mun on fodi men. E hino ko kañun nii. Ɓe wi'i, Allaahu Lanɗo on e Nelaaɗo mun on yeetino ɓe fewndo ɓe naatata Lislaamu, wondema sattay. Ɓe heɓay satteende, ɓe heɓay kulol, ɓe heɓay yeƴeede, ɓe heɓay ɗun. Allaahu Lanɗo on foduno ɓe ɗun. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم. Ke ɗon sikka on naatay aljanna, hara heɓaali on sifa ko heɓunoo ɓeya kon, hara onon kadi on tampaali, on yeƴaaka. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Est-ce que ɗun marsay? On waawataa naatde aljanna, on yeƴaaka, on jarribaaka, sattaali. Ɓe way, Alla wi'ino sattay. Ɓe wi'i hino. Ɓe inni ko ɗun ɗoo tigi Alla wi'unoo sattay e hino ɗoo, sattataa ɓuri ɗoo. Ko Alla wi'unoo kon e hino. Sattay e hino, satti. Anndi tun, sa naati e firku farkuuji goo, ko woɓɓe naatata e muuɗum haa gasa, ɓe na, si tawi ɗum annoto a hoyɗay naggi ɓalewi. Weetay, so hoyɗii ngi weetay tun, o nodda, "Hee, kono wi'irnoɗon non, ko non mi yi'uno nani ko wi'unoɗon ko." Ɓernde nden ɓurta ɗumannaade wonde programme on marsay. Wa. Ɓee ɗoo kamɓe kadi, ɓay ɓe wi'ano wondema sattay si ɓe naata aljanna, ɓe walaa hino. Ko Alla wi'unoo ko laatike. C'est bon. C'est bon. Hiɗen ka laawol aljanna. Kanko ɓe wi'i ko, "هذا ما وعدنا الله ورسوله." Ko ɗun ɗoo tigi ne Allaahu Lanɗo on e Nelaaɗo mun on fodunoo men e hino. Alla daali, "وصدق الله." Allaahu Lanɗo on goongi, "ورسوله," kanko e Nelaaɗo makko. Ko ɓe wi'unoo kon waɗay, ko kañun ni. Eyoo, ɓe goongi. Woopitaali. Ko ɗun waɗi wata sabbu aduna. Hiɗa foda aljanna ko a julɗo, sikka a heɓataa dimbande hay si ko wootere. Ko heewi ɗon kadi dimbande ɗen ko embere iimaanu on tigi on. Alla ko hakiim. Hay enen ga, a waawi rondinde goɗɗo ko tonta. Wata rondinde goɗɗo ko tonta. Mi anndita ɗoo Sheikh Salman. Sheikh Salman ko geɗal Sheikh Ba Ishaq. Sheikh Ba Ishaq ko ɓe woni ceerno ɓen Daarul Qur'an Añama. Ko ɓe référence Afrique de l'Ouest fii ko wi'etee Qur'aana kon e riwaayaaji muuɗum ɗi fof majji. Hari hitaande kala ɓe mari ko ɓe jannaynoo Makka. Geɗal maɓɓe on Cheikh Salmana, ɓay kun 25 ans, kun lontiiɓe. Ñande goo ɓe noddi conseiller ɓen fof e taalibaaɓe conseiller ɓe maɓɓe fof Añama. Ɓe inni o ɓiɗɗo am oo ɗoo, o hunjike ndee ɗoo, e ndee ɗoo, e ndee ɗoo, e ndee ɗoo, e ndee ɗoo. Defte 30. Ɓe inni mi lontini oo ɗoo. Kala ko heɓimmi ko oo ɗoo ara. O jooɗto ɗon mo kala e deftere muuɗum o kontata, faljoɗaa o faljita. Fay kun ko 25 ans, hay ko jombaani. On lonti Cheikh Baye Sarr. Ɓay mi yehi wuragol mo, fatunde baay makko. Ko Cheikh Tayyib min. Ko feƴƴunoo e mon kon men nanno ɗum. Allahu Lanɗo on o ndaaro tawi no heƴa e mon. O ɓeydaali hay huunde, ko Sharafuddin am no kon tawi mi ɗon a gasi. Président faala mi waɗu ko faala waɗde o. O inni kala ko wiyetee teddungal e neweende o yirina. O inni no ara nerdugol lan hay huunde. O inni sa faala muññuɗa, sa faala accaama. Walla addumaɗa. Wallahi o ɓeydaali hay huunde o yehi. Hay mbuusa puro nerdaali. ɗum non addi. Ta hay e gooto sabu haldiduɗo e Allah fii aljanna, wondema o heɓataa satteede. Marsataa, o imma golle ɗen bona, buuɗi wujje, maa ɗum heɓa ɓeynguuli goo ɗum fiɗa mo konngol taangol muusa e haa laakhara. Faami? Maa ɗum nawnaaje sattuɗe, kono on tigi heɓay goɗɗum. Kono ko heewi kon, ko beru makko on o jonnetee, dose makko on. No imaanu maa ngun toowiri, o jarrabuwi ngin jandirta. Waaw. Kono ɓee ɗoo kamɓe ndaaree situation on, ɓay ɓe yi'i satteende nden, ɓe inni, "Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu." Allaahu Lanɗo on e Nelaaɗo mun on goongii ko ɓe wi'unoo sattay kon. Ko honɗun kamɓe ɓe waɗi? Ɓe yaɓay satti ko ɓe wi'i ko Alla e Nelaaɗo on janfike ɓe, ɓe waɗi ɓaɗal. Ɓee ɗoo kamɓe ko honɗun Qur'aana wi'i? Qur'aana wi'i, "Wa ma zaadahum", ɓeydaali ɓe satteende e jarrabuyee on e yeƴeede nden, "illa iimaanan", si wonaa gomɗinal, "wa tasliiman", e jebbilaare. Ɓe jebbili, ɓe yeddaano ordre général on. Ɓe jebbili. Ñande ko ɓe yehi jihaadi, ɓe arti, ɓe weelaa, woɓɓe no tambi yiitere mun, woɓɓe no tambi junngo mun, woɓɓe nowru mun hino taƴaa, woɓɓe horde no soppaa. Ɓe ari haa ɓe hewti Madiina, hino ɓeynguuli maɓɓe ɗin, hiɓe weelaa, hiɓe ɗonɗaa. Nelaaɗo maaki, ɓe noddaama nokku goo kadi. Hay gooto naataali ka mun. Si ko enen on tigi moltoto ga, e o situation ɗoo no wayri ni, ala kulli haal. Jooni mi anndu tun peut-être si ɓiɓɓe ɓen fow no ga. Kono hay gooto naataali ka suudu. Wa ma zaadahum illa iimaanan wa tasliima. Ɓeydaali si wanaa gomɗinal e jebbilaare. Haa. Donc, haray hannde ko ɗoo dari. Qul maaku ya Muhammad, lan yanfa'akum, nafataa on, al-firaaru, kon, in farartum, tawi on doggi, minal mawti, immorde e mayde, awil qatlu, e mayde nden, awil qatlu, maa ɗum hare nden. Wa idan, on si tawi non on dogoyi, wa idan, on say, laa tumatta'uuna, on dakimmataake, illa qaliilan, si wanaa seeɗa. Qul maaku ya Muhammad, man dhal ladhi, ko hombo woni on, ya'simukum, wowɗo on dande, minallahi, immorde e Allah, in araada bikum, so tawi o faandanaama on suu'an bone, aw araada bikum, o faandanaama on rahmatan yurmeende. Wala yajiduuna, wala yajiduuna lahum, heɓantaake ɓe, min duunillahi, ga ko wonaa Allah, waliyyan, giɗo, wala nasiran, wonaa ballo. Qad ya'lamu Allahu, gomɗii Allahu Lanɗo on anndi, al-mu'awwiqiina, ɓen jottiiɓe, minkum, e mooɗon, wal qaa'iliina, e ɓen wi'ooɓe, wi'anɓe, li ikhwaanihim, ɓe mum, halumma ilayna, aree ga, aree ga amen seeɗa. Wala ya'tuuna al-ba'sa, ɓe arataa hare nden, illa qaliilan, si wonaa seeɗa. Ashighatan alaykum, ko ɓe reereɗanɓe e dow mooɗon. Fa idaa jaa al-khawfu, si kulol ngol arii, ra'aytahum, hiɗa yi'a ɓe, yanzuruuna ilayka, ɓe ndaara. Taduuru a'yunuhum, gite maɓɓe ɗen no yiiloo, kalladhi, a sikkay on, yughsha alayhi, mo suddaa e muuɗum, minal mawti, immorde e mayde. Fa idaa dhahaba al-khawfu, si kulol ngol yehi, salaquukum, ɓe bugoo e mooɗon, bi alsinatin, e ɗenɗe, hidaadin, bi maanaa, e ɗenɗe welɗe, ashighatan alal khayr, taa ko reereɗanɓe, bi maanaa, goɗɗum, jawdi. Ulaa'ika, ɓee ɗoo, lam yu'minu, ɓe gomɗinaali, fa ahbata Allahu, Allahu Lanɗo on bonni, a'maalahum, golle maɓɓe ɗen. Wa kaana dhaalika, laatike ɗum ɗon, alallaahi, e dow Allah, yasiiran, no neeɓi. Yahsabul ahzaaba, yahsabuuna al ahzaaba, ɓe sikka koneeli ɗin, lam yadhhabu, ɓe yahaali. Wa in ya'til ahzaabu, si koneeli ɗin arii, yawaddu, ɓe yelo, law annahum, no ɓe baaduuna, ɓe luttuno, fil a'raabi, ko lasuuji. Yas'aluuna, ɓe lanndo, an anbaa'ikum, ga e kabaruuji mon. Walaw kaanu fiikum, hay si ɓe laatino e mooɗon, maa qaatalu, ɓe haɓataano, illa qaliilan, si wonaa seeɗa. Laqad kaana lakum, gomɗii laatanike on, fii rasuulillaahi, ga e Nelaaɗo on, uswatun, ñentingol, hasanatun, moƴƴal, liman kaana yarjullaaha, wonande on jortiiɗo hawrugol e Allah, wal yawmal aakhira, e ñalaande siftinge. Wa zakara Allaha, on tigi janti innde Allah, kasiiran, ko heewi. Wa lammaa ra'al mu'minuuna, tuma nde gomɗinɓe ɓe yi'unoo al ahzaaba, koneeli ɗin, qaalu, ɓe wi'i, haadha, ko ɗum ɗoo tigi, maa wa'adana Allahu wa rasuluhu, Allahu Lanɗo on e Nelaaɗo mun on fodi men. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, Allahu Lanɗo on e Nelaaɗo mun on goongi. Wa maa zaadahum, ɗum ɓeydaali ɓe, illaa iimaanan, satteende nden, situation on ɓeydaali ɓe, illaa iimaanan, wonaa gomɗinal, wa tasliiman, e jebbilal.